Cek. Jani cék. Eh, jangan, Pak, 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 Pak. Jani cék, jadi cukup kerasa. Pak, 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 cék. Jauhnya. Barang ajak nasi. Dia mau cari dong, lihat beli. Pas. Dangin. Congak di dia. Ini kayak beli. Gua beli mesti keras. Sira Sebelah mengibaan nasi daging. Walah. Oh, daging dia dua. Wih. Sudah. Kéngkén, sekena ngecek, oh, semangat. Bismillah. Adi pindo, Cik. Ada onyang, Cik. Kang Kecik terasa, Cik. Dukung sangat ulil. Aduh, kendangnya jangan dulu. Kelemah gini kan terus, Cik, Cik, gini kan. Ada, Bu. Stop. Konden. Barengan anu wali selah. Nih. Lén-lén. Nah, sikit tulis. Wayah, ogoh-ogoh mabalik. Konden. Tapi kecak. Hebat, penabuh hebat. Tepuk tangan untuk penabuh Dwi luar biasa. Ini baru kencang-kencang. Oh, bincang, bincang, suwun seneng. Ternyata kenyal masih. Teng, teng. Itu suwunnya. Oh, dia amul-amul suwun jeng. Langsung jang. Tongosé jepit, penonton ramé. Hebat. Sabungurang Banjar Tangkup. Banjar Prasakti Pura Pangingkup ini luar biasa. Penabuh keren. Gumi sugih. Nyiriang Banjar Tangkup bukiang gumi sugih sing kuangan nut. Bareng majalan dari kumis serat-serot batis. Udah apa majalan punapi niki, Pak, tukang terang. Wih, niki ampun nyak ndang TV ujan ngelinus. Mangkin buin ujan ternyata ndang. Tanya tukang terang hebat. Ida sesuunan malih bos pacang napak pertiwi nika mungkin pamargi semeton ijang di Banjar Tangkup luar biasa. Toh. Dekorasi keren. Penabuh top. Niki kamerane uli mriki samian, kan? Kan. Oh, sing uli ini. Nggih, ayo. Kasal ba Calonarang, nah pasti rame nek mabalik 12 gesan ngadang hiburan nglenang ten Calonarang, ba pasti kecewa. Ngadang arja, ngadang prembon, apalagi ngadang drama. Jumah jange arja Calonarang ajak tak balik. Mangku Lanang, Mangku Istri kelian to, geng. Dadi, makanya dia merpesu, dia kesiap, ternyata niki ring Banjar Tangkup luar biasa rame, 12 ampunang kalih dia nih. Dia nak bersebut. Lewat kan jam 1 masih ada nyén. Ampunang kali nengé. Ada sing nyak kompak, ampunang kali nengé. Wéh, nggih, mungkin ujan samrak, Bu. Dan ada semeton tiang niki pasti bingung, nggih, ini pragina tumben ngenah bungut cara buaya. Ada titiang Madé Blauk anti galau. Blauk niku wénten artiné blauk, bla uka, bla belajar, u untuk, ka kesuksesan. Belajarlah untuk meraih kesuksesan, gitu artinya. Ampura nih tepuk tangan ragu-ragu niki ngerti? Yo, siap kan tepuk tangan. Tiang Blauk. Tiang asli saking Taman Bali, Bangli. Tiang uling désa, uling Bangli. Tiang kos ring Batubulan. Kawitan batu madan, hobi batu akik, bungut batu kancing. Tiang bekasang orang Bangli, nak tiang nak sebet. Iri ajak jagat Gianyar, iri ajak jagat Bukian, apalagi di Banjar Tangkub. Seni maju luar biasa, gumi sugih. Cuma jangan di Bangli gumi lacur, pasih sing lah. Kenyataan, makanya di Gianyar apa gaé karena seni, dia karena hidup, karena ada pasih. Laut adalah sumber kehidupan. Apa bedik-bedik gaé di Gianyar pasti hidup karena ngelah pasih. Gianyar terkenal karena pantai lebih. Badung Pantai Kuta, Denpasar Pantai Sanur, nganginang Klungkung Pantai Padang Bayi. Karangasem Candi Dasa, jumah yang di Bangli napi terkenal rumah sakit jiwa. Tolong lah masih di Bangli apa sih ada? Makanya liu nak orang yang ada lemah segar masih ada. Oh, yang lemah buduh, makanya konan karuan. Ini adalah jangan, jangan, jangan. Ini dia, ini. Ini lemah, mau ini. Oh, bolong. Ah, Gus, gamelan Petruk. Gamelan. Bapak Calang, kawan Petruk pulas ya. Sekarang gamelan bawa siapa sama pragina ini? Kalau gamel apa saling tulis gitu kan, kalau gamel. Nih, penabuh putra catus pata. Mantap. Mesti yo gitu. Putra catus pata, yo. Ada pragina bulan megamelan, Bu Bes. Isian pragina. Gamelan nih, Pak Jan. Gamelan. Putra catus pata, yo, gamelan. Ais, gamelan. Aja. Gamelan akan, Bang. Ini tamu minimal bagus dari betul, minimal. Ais. Lantang, Pak, bukan jam 4 ini. Siap. Woi, Surya! Ada, ada, ada. Bicara! Woi! Bicara! Bicara! Woi! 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 Ada supporter Bali United. Adi marere. Lah, boy, semua semerere. Semangat nih. Oh, semangat. Begamel. Yén né jang bicara ké gedé saput lah sambrah. Wah, wah, wah. Dengan cak, mereka tangan. Cak, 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 cak. Timbal saya, Bang, ya. Hah? Penabuh top, top. Putra Catus Pata Yo. Nih, tabuh apa nih, mara matakon nih, mara cing marotes. Oh, tawang, oh. Penabuh apa? Putra Catus Pata Yo. Putra Catus Pata. Hah? Catus Pata. Catus Pata. Ah. Tabuh apa tuh? Ada mana tuh? Wah, tabuh semangat, Bang, ya, semangat, tabuh ngarap bangké. Jeng, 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 yo, yo, jeng, jeng, yo, yo. Ngarap bangké. Benar. Nyén ono bangké. Nyén pesu turun di bangké. Bocah. Botunan konén siap. Tabuh bangké ini. Konén siap. Bo macelep. Bo macelep. Malu cang pesu tuh, gitu carané. Men. Harus didukung. Cara cang mara biar cang sing gambelang, cang mara pesu gambelang tetep cang ngigel, jet, jet. Karena mau gambelang, bung, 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 tetep cang ngigel. Sing gambelang pesu ngigel, ada pebanding apa gambar? Anak generasi muda. Lihat situasi dan kondisi, nyén ngigel. Yén cai ngigel, pantes. DRS. DRS apa? Dengang rengas sengap dabuhé. Yén cang ngarap bangké, men. Bin jebet Calonarang sing misi bangké apa kéngkén? Nangtang ragané kéné Pétruk tadi. Ampura, ampura. Lah tumbén yang ayah naik kok. Dini, Bo. Banjar Tangkup. Nah, yang penting bukan dini. Ah, biar tumbén ya kan. Bo, ada gamelan saya dukung dong. Oke, tuangan, oke. Oke. Menyesuaikan, oke. Menyesuaikan? Sesuaikan situasi dan kondisi yang kéngkén jeneng preginané. Tanya adung tabuh tekén sesolahan tandang tangkep bener igel. Ngléglég nak tua garap bangké. Yén to sajan, Bro. Tulis jeneng pregina yén ceritian cocok. Yo, yén kéné potongan pregina, deh kita gamelan. Angklung gamelan. Oh, cocok. Moyong dengan gamelan angklung. Aduh, ngada kangsan di pangengaran bangko. Adi serba salah, maru pas genyang, pelih, yang ini angklung nak lembut. Cocok aja. Benar, ben. Belak atuh. Ya kewa, jang. Asal anu, ini merenak tua, hah? Angklung, men, pang lemut, men. Ngenah ci ngomong. Aduh, ngenah nggih. Cai jelema, cang jelema naon. Anda manusia pun saya juga manusia, tapi pemikiran Anda dengan saya beda, tanyakan kepada audiens semua. Belum tentu sama. Yang cai yang dulu, Pak. Jangan bak, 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 bak. Nasarudin. Bangsat ibu. Adi manusia ci awak tumbén banyak. Apa tawang ci nemu ngawak? Apa? Waktu itu kan yang ci ngigel gumi seni, gumi payangan, bukian. Banyak tangkup seni. Wah, tumbén, wéh, pang luung, apa petang ci tangkup? Men. Seni. Benar. Yo, cang horéné dong. Cang beli tahun kuda benama gumi bukian. Sing diuli. Itu kada tawang jalan. Lot, lot. Uli di Melinggih cang tuun kangin. Upang nepukin cang bukian. Ngabur jerah. Oh, kemudian dia mau beri apa, ada biasa apa, apa aku? Drama. Oh, drama ini mah terekam. Ya, bukian ini ngajak, kayaknya takon di bukian, uga itu. Hah? Ya, lu kayak kan hidup terus lawang. Oh, artinya pindah lah dong, saya. Ya, ngasal gua ngikut ke bukian, Hah? Drama. Drama. Sing ada ngamen idah-idah, ada ngamen jak uli. Tuh melinggih, begitu, tuun angin, bo bejak bukian. Bukian. Hah? Oke. Sing ceritani bukiannya, pek, jalan halus. Idan cang mai ke bukian, idan nyakitang awak cang. Ada nyakitang awak ini? Seni. Seni ini. Mukir dalane. Mukir balungan itu lobang. Coba kan mantan kan di bukian begini dah. Untuk idan. Idan. Jadi wayah kemajuan. Luar biasa. Oh iya, wakil bidan kini kondisinya. Ada gini. Men? Cicingan awang. Nggih. Kita idan di bukian. Hah? Anak kayaknya, apa namanya? Dia tongos mempayas tuh. Hah? Tongos mempayas. Begitu rabne seng. Hah? Begitu misi pakuan. Beli minum kan pakuan. Enggak, mesti ngadang tajam namanya. Sing ngadang tajam. Men? Pang sing ada bolot. Pang makejang meli karcis. Netuk penggalian dana. Oh, ada drama meli karcis. Hah? Yang sing meli karcis sing man. Sing man. Oke, itu berarti ada siap. Situ dramanya malu. Oh. Cek kadang siapa tuh? Oh, situasinya sing ini. Sing. Oh, akhirnya, oh. Oh, dong langsung payah sendara anak sing. Oh, cek-cekan apa sing sing? Yang maksudnya. Men kulit sih biasa ke bukian. Ci sing ningah petanak tua ci. Oh, ningah luwung, ningah sekan, ningah. Jangan dibilang sing ningah iki. Mas mabayar. Hah? Sing calon itu. Men iki Mas mabayar. Ramnak seng. Jek apa sing ngeseng? Rap apa jek-jekan? Men. Gadah, sing, Mas. Bah, ini, nah, ini kan. Eh, rabné. Haji Sek. Rabné ané putih to, Bu? Putih. Oh, gitu to. Oh. Oh, mantap. Aluminium mana bawa jenis seng. Ya, cang. Mé ke toko bangunan, cang sing ngorang dan bak tiang meli aluminium seng. Bak tiang meli seng. Bak tiang meli jalan ada gitu. Oh, gitu berarti keadaannya bidan. Oh. Oke, itu berarti bidan mau biasa nih kan? Biasa. Apa boleh-boleh jadi drama? Drama. Oke. Bang, ada drama bukan 3 bulan, 4 bulan. Ada main drama. Jadi sing itu? Nah, sing. Aduh, sing itu tuh. Aku paling baik tuh gitu. Oh, sing ada ngalang drama. Ada ngalang lah, ada ngaji lah. Oh, dan drama. Dramanya? Apa sing ada ngidang ngalang tuh? Drama paling lain. Paling lain. Sing ada ngalang. Sing ada ngalang. Bidan. Bidan tuh. Menjadi? Ada ngupah. Ada sing ada ngupah. Karena pas nol dari pragina makanya sing ada ngupah. Lan gua ajak liu drama kong, pemainnya ajak liu, pragina mall-mall. Kelemah yes, nyen ngurincing balik drama kong. Makanya sing ada balik drama. Boleh kan? Men, itu mall pasti terus ke drama aja. Ini jani mula sekat lais drama ini, jani ini sing kalau larang drama kong ada. Pun jaban mall, eh. Mendingin. Ini dari nih penonton nih. Ah. Ini dia seneng ini pragina nih. Ah. Bedelah. Bedelah yang sekenang nih ngomong. Ani demen ini penontonnya pragina nak bedelah berangkat. Berangkat nih kecil mulai ngacan mata kol sekan. Timpal sini ulih ngubung pasangan ada saya balikan di YouTube. Jadi kan liu video di YouTube bidan-bidan tuh. Oh. Ada Raja Buduh tuh, ada di polisi. Ah, Gede Yudana. Tuh, ulih ubung tangan tuh, ulih ubung. Ah. Meridu. Itu, itu. DPR. DPR. Dalam puri. Sedang itu, yo. Udah. Nyawa. Saya udah dalam puri nak suwono dalam itu. Mati. Oh, sing ngerti. Oh, Yudana mati. Mati. Ada Raja Buduh di video. Oh, mati. Wah. Sugih. Bener sing kengenan. Penyakitnya sing awan sugih lacur. Dia mati. Aku mati. Oh. Ah, ada masih parakanan yang nganggon baju mone-mone itu. Eh, nganggon kamar mone. Iya dong. Dasar gingsir. Dasar gingsir. Mone nganggon kamar. Oh, mau itu masih di itu. Oh, di MPR. MPR itu. Mau melinggih di Merajapati. Udah gitu. Mati. Bukan dua mati. Onyang mati. Oke. Oh, dadak mati. Mati kiul. Kiul mati. Oke. Tengah orang suka mati. Kada cara sing mati ban suka gitu. Hah? Bagi dolar nyampe dolar. Dolar. Bo. Bo. Enggak kena R3. Tiga apa? Bo melinggih di dong. Cik, bawa bener. Ada mau konyang kamu. Jangan menggerudukan timpal-timpal cai kamu ke apa kada ngalih kada kamu di. Oh, sini apa kada ngalih cang mau takon sekan. Cang berbicara kenyataan. Cang teman pada drama cukup kamu lah. Ilmu saja. Yudana. Mati. Dasar gingsir. Mati. Dadak kiul. Mati. Di dolar. Mati. Konyang mati. Maka jang. Mun Pedro pindah mati. Ci, sing nawang berita terkini, makanya buka sosmednya apa nih berita terkini. Waktu nih, odalan di dalam puri, pragina drama nih, nak konyang ayah ngigel. Nak konyang mengelah pasangan tetap dalam puri, i dolar ngeling di jaba dalam puri, kabar sing ada aja ngigel. Pang payu jadi i dolar ngigel, mau jadi berangkat. Lah ganjur, bo, aduh, marah. Jeng, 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 jeng. Ada aja ngigel. Udah cuma timpal. Nah, gimana? Nah, itu. Sekarang aku nah, tuh lanjutan, nah, ada apa? Waduh. Udah lah. Kowe takon bolok, sama-sama saut. Nah, dalam lagi. Tan dalam. Tan, Pura Pengingkup. Pura Pengingkup. Pura Pengingkup. Pura Pengingkup. Ah. Nggih. Nah, orang titiang matur ring pamedek sareng sami. Utawi Sang Sang Putih, Sang Pinandita, ampura titiang. Duaning wénten puniki titiang madué nyama. Mangdané titiang gelis badalem puri. Wantah mangkin manten polih dedané titiang sareng sinamian tunduk matemu matimbang wirasa ring titiang. Mari pidan Ida Betara masineb, masineb. Kalih pidan sineb? Kalih rahina? Bénjang, bénjang. Bénjang. Nggih. Nggih, nggih. Bin mani Ida Betara masineb. Sineb, betul. Pang cang ayah. Bin puan cang berangkat. Kumpul oleh jangan. Menawi énten atur cang laksanan cang. Sané rintangan, cang banget. Lungsur ampura. Cang saking Bangli. Cang. Abang ngeling nak mata, kemudian tu kan buat rasanya. Tinggal bos. Oh, enyah ci mati. Udah sih. Jadi kéné cang mapan murid ciné generasi ciné cang. Bener. Ci liu ngabang pelajaran apa sing tagih ci bekelan. Cang sing nagih apa? Aduh, kéto. Cing. Duh, kan ci lagi cang banyak luung pedalan cang. Hah? Duh, cang. Bekelin makeneh. Kenapa pangidih ci? Cang ada. Apa? Apa sih pangidih cang? Nah? Pang sing paling aman. Nah, nah. Kemu ke dalam puri. Hah? Barengin kemu mi. Kemudian cang makan kan nu séhat, payu cang nu gedé. Udah cang mati. Yén cang mati di dalam puri, nyén tawai cang. Nak timpal ciné konyang ditu. Aduh, nak muda-muda dalam puri, konyang dolar, batal. Cing nak timpalin. Cang nak timpalin. Man. Yén ci, bak truna, bayu gedé. Men. Sing nak timpal. Sing. Udah mati. Benar. Malah ngomong ah. Bungut ciné bebleh nu ngidis. Sing ja bungut manusa apan cai lo. Bungut traktor apan cai lo. Anda sebelum berbicara apa sudah dipikirkan? Sebelum Anda berbicara di depan publik, hati-hati. Jangan mengundang masalah. Generasi penerus boleh ngomong, tapi pakai batas salam. Dia anak muda, mara ada anak tua, abaikan. Eh, cai bener anak tua, mati, bo. Pang nyidang ci melengkas, kemu mai ngajanang ngelodok, pang sing bener ada ngalangin kita kena sini. Anda punya kelebihan, tapi ada kekurangannya, kawan. Saya orang tua. Ada kekurangan, tapi ada kelebihannya. Kerjasama yang baik, anak muda dengan orang tua. Siapa punya kekurangan, terima, kalau orang tua memberikan kelebihan. Saya orang tua punya kekurangan juga, saya terima dengan lapang dada. Kok ego kan saya ngomong. Nih, Putra Catus Pata, yo, kita pelabuh. Hah? Timpal-timpal cang. Oke. Sing, timpal cang ini. Apa penabuh udah? Udah ini. Penabuh di telun. Oh, calon cucu. Cucu tuh. Sing, jadi kan mapan orang cang nih, belum sekan nih, Dok. Hah? Sing berita hoax kata yang gini sebenarnya. Bener. Ada nak spiritual orang bawa konyang pragina seniman, nak mula mengayah dalam puri. Saya punya inti maru tu. Pengguna maru konyang ayah dalam puri. Betul. Benar. Hah? Penabuh sih. Dalam puri. Sing ada. Oh, kan cara ni. Ini ajak ngomong. Buat sih. Nu muda, nu muda. Apa sih? Sing ajak kamu ngaturang ayah menggamel. Oke.